ole ei zam ina undom mai kan changa thian thu soi tura min som hi kaushan ho chunga o amasa indal pai suam hin lom thu kan sui tu ani suan zam ina hianin pathian thu tak thu soi adu a khovel christian te buai na tam der le in hian na top thei do chung changa pathian pakhat le pathum chung chang te pahli chung chang thuwa po chung tiang te chu soi lan kadu a heng pathian tam tak chung cha kan rin na ron dat chok na chung chang a hianin abul thu ma changa soi ka cha maya amai ro chu hunin indai don lava chu wang chuanin aler thei ang ra choi gan shoot don ani pathian le ka buthiang hlim mi lo chiarang u Galatia khuami te na tikko polan lekha athon hianin bungthum na chang son hi atang hianin gan chiarange pathian lekha thuilo ngai thak ang tin palai reng mi pakhat laka palai an ngai lova pathian ro chu pakhat ani kan pathian lekha buthiang him chiar kan soi tur telal pan kan zawai ta na malmin som sakro se amen helai thua ron lang hi zatina hianin soi aler athuina ta an thandu lai chu ni a achan chu pathian hi engzat nge ti chungcha hian khove la hianin pathian thu zir tu te ziak mi te le a thiam na sang tak tak nei te po hi anin hial thina nima sala thu chiang tak khi alang theina wa an ngai dan ang hianin an kal le thin zanina karon chiar so ta ga khanin palai reng chu mi pakhat laga palai anum ngai lova ma sala pathian ro chu pakhat ani lalpa inom ro se aman ro buye enge aron palai na chu kan tianga pathian nin khovel amangai ema ti chuana fa paman nei chun apea atia Isua Krista hi kan ta na le pathian ta na palai ani chung hianin pathian ro chu pakhat ani aron ti ani dal pa finom ro se jacob le ka thon na chuan bung ni achang so pasari thua khan pathian pakhat chau iring ani mo iti thai ram huai te poinan ringan sa an khu thi na sin na ti lo niwasa poina kan rama khove la ring tu christian din ti te ro hi chuanin kan ngai tu na om thi pathian pathum rin na chung chang te kan ring thi na ram huai rin na poi kan thu phalo hi na lang ani pathian chung chang kan soi don reng chuanin kan siat masak ta na kan soi fi masa chu jente te hianin pathian kan nei sa lova engtin nge chu chui soi thai min ti ani chuanin rom bung thum chang som ni pakwa som thum ka kan enang jente de chuanin pathian kan nei lova juda de pathian chu kan zuk tom ve ani thuti ko polan rom mi te asit ava jente pathian nei ngai lo chuanin juda de pathian chu kan zuk tova chu pathian chu eng tiang in nge thutlung lui huna hi nei puan chu a judami le hianin pathian eng zat nge an nei ti chu kan chiat masak ngai anita Julai thua chuan juda te chuanin pathian pakhat chau Jehovah an nei thina chu pathian an bia ka chuan an extreme an luk em an fim khur em mai ni an pathian Jehovah an bia ko ma Deuteronomy bungruk chang li kan en chuanin Israel paten an shema an soithin an din zir tirwar em thina oma chu thu chu Oh Israel mi te u ngai tha te u lalpa kan pathian chau chu lalpa ania chu chui thin lung song songin ichak na song in the na song in pangai tur ani ti thu hi an soiwar anin zirtira pathian pakhat chau hinan lung oi em mai ani chu thu chu kongan kal lai te an jing tho lai te an zan don the point an fa de an zirtir thina pathian ta nom lok thu ka anin zirtir war ber ani thina ni John pathian ning po Jehovah ania ni mas la an lam
chuộc ngâm lova an narani pathian min lam suki an dan bua an zi awangin pathian thua an zi awangin an narani lan pathian min lam lam lova isuanin an pathian min lam na chun adonai ti ten ayawe ti ten an lam thina chu thu chu ti hian an ziak thina a ming Jehovah an zi adon po hian Jehovah ti hian ziak ngam lova le khaziak tu na chu anin bual fai veka ti chuan taksa bol lo na om zong ani ti fai nuwa chuan Jehovah ti poya ziak ngam lovin adonai ti nan ziak thina chu when you translated Bible kan banga alo kal ze kan mi zo Bible la chuan thu tlung li huna lalpa ti capital la wan nin ziak ka adonai ti na ani chu kan shafia thiamang chu Zonin tu chung tu thunga luya ronin ziak lalpa di su adonai Jehovah mention maya zon tu thung thar bua ero zon lalpa dia horop tira capital letter L omkha Jehovah mention na Isua mention na lalpa ani ti kan siate ai ni Isuanin kan zukrin na an pathian kan zuktom na te chuanin pathian pakhat chau an nei lain voineering tu le ro chuanin pathian pathum te kan nei thin lai a buai thla o pathian ni kan se fia zo lo em mai ni mi zora maring tu te phei chuanin hian kan ti pathian chu kan siat fia phak chi rual ani hlei ne kan na ti ang deva pathian kan siat chiat te na ro pui na engei pathian hing le ele pathian ani le ipa pathian pa chu tu ngai hing le ele pathian abuai thak Timothy thon khat na bung ni thua kan ti ko olan Timothy ne na thu azu thona chu ta choni karin pathian chu ka sia ni ti thu Timothy ne na zu sila sin o ti ko olan te hian an rin pathian hi an sa chiang em ti nai ram ai kan siat chi na ngai voi ne kan kal dan te hi kan rin na thua pathian kan rin dan thua o hianin kan in chut po na tura ka du kan rin dan le apostol te na pathian thuan sil dan le an rin dan hi ai milem ti hi kan chu ta ke ma ni kan in fia po avan poi mo te le so pathian pakhat ding a chu dat nan kal pu china so palai pakhat Isu Krista lo kala chu Isu Krista khove lo kal athi a phu ma oba vana lo le no ko san din lo om ta a zonin edi zathum no a zonin pathian pathum anga biak na te na ron dak chauta a chumi a chuanin herin na hi khoi tanga ron chan nge kan ti chuanin abul bera chu Isu Krista chu chang sia na le khamu awang kian ani chulaya kan siat fiat thiam lo thin lang sar te dep ti soi ka tu a chumi ma chuanin ati chiang tu zuan pakhat han taran le kan tu tung ri huna hian Isaiah bungsom li pathum chang so pakhat thuwa chuanin pathianin ke lalpa Jehovah hianin kati ani ka soyani chandam tu reng pakhat ma anom ka shelo pathian dang reng anom ka shelo ibetur ko ni klauti inthu ape Suwang chuanin pathian pakhat chau kha an ring ti thulung tar huna po alan na chu Mathaya zi ga kan abung ka chiang to me dawa Mathaya bung kuwa khanani Mathaya bung kuwa khanin Isu Kristan zeng ti dama chuwa zeng ti dam le na chuanin Isu la te ngai dam anita atia Farisa le chuanin khai pathian soi chi ani den thum turani ti ina soi an soi ma se Isu Kristana acha na china chuan mi pahni thuwa dik ti se kan lo mi ti pangin Isu Krista soi chi Julai thua chuanin Isu Kristana suala ngai dam ve kha an ngai da ni lova an ngai da chuna pathian Jehovah chau khanin suala ngai dam theya acha
an dam thei ani ti ka an rin na ani ya pathian pakhat chau an ring thi Isoni Isu Krista palai lo kal hianin mitam takin am sa thiam talawa Isoni Isu Krista tongkam te an thir thi na ti hian an soi thi na lo Mathaya bung thum chang so pasari na thuwa ganin Isu Krista chu Jordan luya Zohanan te da baptist tu Zohanan te da baptisma chang tu ni na fakala Isoni Isu Krista chu baptisma changa tuya changa chua chuanin van alamin honga Tharau thiang him chu thurau tak sapu angin alo chuka Isu chu ma afu Isu no in van changin hei ka fapadu tak kalom em chu ani an soi thi Kha he Trinity alang alo antia an Trinity rina khan pathian pathuman ron lang rual thodani he lai muna hianti an rin na an so em thi ma se samina hianin ring tu Christian in ti tena kan ngai tu ngai ka ti lai zo ka chu he thui Trinity angin share do nang o Isu a hian pa anei ani chuan tunge apa ni Mathaya bung khat cha som pariat kan en chuanin mar chu tharau thiang himin arai tir ti in asik ani chuan pa chu tunge ni ta ang pa ka tharau thiang himani dom ni Trinity hi Bible a hian soi lan tum na le soi zirtir tum na hi om lovani ani le tharau thiang chu tunge ni le ta Zohana nge hiena tialo Zohana bung khat na kan ena Zohana bung khat na tha kan en chuani ti hianin aron sia chu Zohana kan kan numalo kal tu chon mele thara vina baptisang chu atia o when ye thara ti ma min baptist tu hitu mo kan ti chuan Isu Krista ni lom ni Tharau thiang hima baptist tu tur chu tunge anti chon Isu Azir ti na chu tharau thiang limina pol thi na ni ti kan sia a suai thi ti bo kan sia chu wang chu pa chu tunge kan ti chuan pa oron chu tu khat tunge kan ti chu tharau thiang hi khani ai kal vek mai tro Isu pa tunge kan ti don chuan pa nei tak tak ang kan vakhir don chuan apa zo chu tharau thiang lim kha lo ni sia tharau thiang lim chu tunge kan ti chuanin Isu kha lo ni le bok sia chu wang chu kan Bible a hian helai Mathaya bung thum chang so pasari na thuwa Trinity aron langadi kan ti hi chu atla chiang mai Zohana bung khat na thuwa khanin Zohana chuan ti hian atia kanunga lo kal tur akong kalo sia sakahi tharau thilim mi ron la baptist tu tur hi tharau thilim le me mi ron baptist tu tur hi tunge ani ka sa si lo ba zo chin sia na pekin ka omati in chumini ya chona achuma tharau thilim fu chu tharau thilim baptist tu tur ani ti in Zohana ta chin sia na ani ti in Zohana bung khat tha kan ron soi ta ni chu lalpa fukinam rose chu wang chu ne lai mun hai ka fa pa du tak kalom ani ati hi Zohana hian alu alo kal tur akong alo sia sakhin ka ashelova chumi asia theina tur ta na le tharau thiang ni ma baptist tu tur chu tunge ani ti asia theina tur ta na pathia ni na chin sia na Zohana ta na ape bi kani ti ka kan sia ni ngai chu ani ti chuanin kan soi le thina Isu Krista ko vela le laya ronga bol chung khan kapa ti na trong trai thi na do anti Isu Krista trong trai wa khan patak tak nei ti na ani lo Zohana buria tu a chuanin alan angin ngai tu sukula ulu tak le khun takin ngai tu zo ko min ti ta wangin kan ngai tu chian ngai tu chuan Isu Kristan kapa atia wang hianin pa tak tak anei akan ngai tu ani lo chulaya lan khachu Zohana bung so pahi thuwa hianin chang som ni thuwa ni khat thuwa chang hianin Isu Kristan Lazara kai tho na thuwa hian chiang ani Isu Krista chu alo kala Lazara chu athi to ani
chuanin Mary Magdalene te po chuanin lalpa awi to ang anti nuwa chuanin Isu Krista chung than chu kon ti chuanin ti hian aron soi kha a Zohana bung som pakhat na chang som ni pan thu ani kum khua in ka thui ngai tha thi ti na tong chaya kum khua in ka thui ngai tha thi ti ka shereng ani nimas na me pui din ver bang in chung chu ka soi ani ti in asoya ni chuan ti chu ti a tong chai zo ve chon Lazar lo chu ro ti in awa Lazar ron chu Pathian na trong chaya kapa kum khuai ka thui ngai tha thin ti ka si ani nima salami pui din ve ba chu chu ka soyani ia do voinien Isu Krista a trong chaya pa au thina va yet patat tak anei ti na lovin mi pui din ve la va khanin kapa ti na trong chai thina en vangin me kapa ti na trong chai cheu kan ti chuan Isu Krista a huna khet ma zong chuanin lunga den lum ani lo nana mi pahni thu adikti ziak ani lo ni ti ya thi ama chan the nana mi pahni thu tin na turin ka pa ti na tong trai thin zo lalpa nam rokse ni ma sa mi puyom to lo na zaira fanu ati dam na huna chuanin tu anong lo ona chuak tira talitha kumi ati chu chu chente thoro ti nani mi anom lo na huna chuan Pathian ni atong chai Isu Krista atong chai kher kher to lova chete thawro atimai zo ani chu wang chuan alan ang kan ngai to lova uluk tak le khun tak kan ngai to fo a fin thak em mai ni Pathian kan sia fi chu cha hian chuan Stephen a hilungian deng luma ti ko thil ti bung sari chang sang na paruka Suta Stephen a anden lumna chuanin athi main van kongka lawin hongka mu atia chu van kongka lawin honga chuanin Pathian ding lama mishing fa padin ka mu handita mitam ta chuanin pa oma ading lama chun fa pa Isu kha om ang ngai china Nimasa chu he chang ni na aron soitum Stephen ala asoitum hi ni lafa mi zo sa Bible kan mi zoram so na sinotina az siam ya po hian Pathian ding lam jut achak zia te athil ti the zia te soina ani ti in kan pom tang tu ani a Bible a re Pathian ding lam man ani na yin athil ti the na lan na soina ana pang chi na athil ti the zia te achak zia te soinan Pathian kut ding lam hi amang chi ani ti hi kan siat te tur ani Juta chuanin Isu Krista ka pa kianga ading lama alo ding ti nan lovin Isu Krista ka thil ti the na thuam fam kim nen alo ani ti kha aron sai chu tum so ani Pathian thil ti the na ka ding mishing fa pa Isu Krista ka ading ani ti kha aron sai chu tum so Isu Krista i Pathian fa pa ani lo gan ti lova zwana thon kan na bungli thua pe chuanin ti hian ron zia ka mi tu po in Isu Krista i Pathian fa pa ani ti a chana piang chu ama chu Pathian om reng ani atia Isu Krista i Pathian fa pa ani lo gan ti lowa ni masna Isu Krista hi Pathian fa pa ni sa ko vela lo kal ani lova ko vela ron kalava Pathian fa pa mingpu ani ganti zo ani he Isu Krista lo piang hi alo piang kira changin luga bung khat thu kan share chuan aminga chuan in Isu a insa chatnam tu piang ta ti den ma thai zi ga chuna lo soi ani lalpa inom ro se Isai bung som li pathum chang so pakat thu chandam tu dang anom lo thu kan soya Isu Krista alo piang chu ka chandam tu ani kalani chu lalpa inom ro se chiang em mai ni zon lu ka bung khat a chang som thum le panga thu wa chuan mari ne na chuan in van te ka win aron soya thu aron soya
chung nung bera fa lo piang tu chu pathian fa pa an lati ang atia pathian fa pa ni sa sela suani pathian fa pa ati ang ti kha angai to lo fa pathian fa pa ni sa suan pathian fa pa alo piang ani ti in na ron soi tu rani chu wang chuan he fa pa Isu Krista I fa pa ani lo kan ti lo wa ni ma sala pathian ama le ama in ti to ma Philippi book ti changa thuwa ama le ama in ti to ma boy agaron in sia ma hi pathian fa pa aron ni chapani ti chiang takin alang ani chu fa pa lo pianga chu pathian fam kim no tin reng te chu tak sa le na om reng sia ti in ko sa book ti chang wa thuwa kan hule chu wang chun ka pa tia aw chan kan sia Johana baptisma achana alawin la na chung changa chin chi ani sia po kan shele ta chuanin pathian fa pa ani sia po kan sia nima sila pathian fa pa ani rual hianin Isaiah bungsari thuwa chuanin Fapa chin chiat na pekin at oma fapa ano singa aminga chon Emmanuel an sa ang omzia chu kan ne na pathianom ti ani jon chang kuwa bung kuwa kan en chaule a bung kuwa thuwa chonin Isu Krista lo pian thu soile a ade fapa pekin kan nom ta aminga chuanin rem ruat tumaka chatuan pa rem nalal pathian saka ti tenia Julai lang cinta ju pathian Isu Krista pathian fa pa lo pianga hi chatuan pa rem ruat tu maka ani ti vonya kan siat rek tur chu ani jumia chuanin kan siat lo chuan pathian pathum ka kan mitha lo lang thina o he fa pa hianin pathian fam kim na tin reng te kha oma pa ni na te rem ruat tu maka ni na te tu tung liu na chan dam tu dam reng om lo chan dam tu ka Isu Krista ani ti chia takin ti na ni na oma ni isuanin Isu Krista fa ka lo ma chu aziti te ne na thuwa pe ya Kalanam tin nena chan chin chai shin ro u ar pa le fa pa le tharau thing lim minga chuan baptist ula atia pa le fa pa le tharau thing lim minga chuan baptist ula ti in Isuan azir tir te acha chuta chona zir tir chuan in eng mingin nge an baptista kan ti chuan Tirkau ka thirti bungi cha som thum pariat thuwa chuan Isu Krista ningia sima sualai dam na baptisma cham turin peteran tharau thilin pui amangin thuaron pum chokta ti kan si lalpa finam rose chuti ang zel chuanin anrong bo chona zela ring tu ja chu Isu Krista ningin baptisma an chan tir se chin ani Jumian ya wang chuanin Isu Krista hi pa ani a fa pa ani a tharau thiam lim ani bokti hi chiam tak azir tik te po hiam min nem me sakti hi lam chi mai ni Petera mingom zia Petera gantia chenka jo Simon Peter te gantia soidan sang om Mase khang Simon ne Peter ti te ka sangania a hebra min ju Simeon ania chu Greek mi den an lam thiam lova iso Simon tinan kova Simon ti chu la tin trong chom Peter kha ania ong zia chu thumun vek ania lungpui ti na vek ani chung te chung Simeon emo Simon emo Peter ti kha apming ania chu ming nei na nei tu chu Peter kan ti thok kha lo chu tiang chia chon Isu Krista e chatuan pa ani boka fa pa ani boka tharau thiam him ani boka ni ti kan siat reng tur chu ani le Isu Krista hi fa pa ani sia chatuan fa pa ani em ti thu hi soi ngai ani Mishan ka chuanin chatuan fa pa ni tura kan ngai Nima zet korin thon khat na bungso panga thuwa chuanin
hian kan huwa amel ma zong ake pha noya ada ma lo zong ani chulala om tur ani sia mel manung terti borala om tur chu thi ani chula ke noya engkim ada sia nima sala adnoya engkim daina om ati hian adnoya engkim da tu chu atel ve lo ti alang rengani tin adnoya engkim daina om hun chuan fapa nge po chu adnoya engkim da tu noya om ve ang atiawang Isu Krista hian chatuan fapa ani reng don lava Kovela hian rore na suala zong ti to pa oma thina te ake pha noya ada huna chuanin afapa ani nange po chu ake noya ada ve to don ni ti asuina ni chumale lalpa inom ro se chuti huna chuanin thupuan bungli chang ni thuwa lal thu khem chuanin pi pakhat a thuwa atian hian lan thu khem na thu pi pakhat Isu Krista Pathian pakhat chau pathian ro pui na fam kim nen ro rele to don ti ani Isu Krista cha tuan fapa ero chu ani lava he fapa ni na mishing anga ruang am nei ani na Stephen Valin honga mishing fapa pat ding lama pathian ding lama mishing fapa om ma mishing fapa ni sia pathian thil ti the na thuam kha om ang kha ni to na win fapa mishing anga ruang am ani na zong kha li kha in Chumi chu akin noya ada anga pathian fam kim na ni na in pathian awang to do na ni Isu Krista na min ziktir kan Bible na min ziktir tum hi ani ati chian tu turata na chuanin tir ko kola hi na chiang kho thudong lui na chuanin rong bol tu ro pui tak ania farisai na ka farisai ania pui thiam ro pui tak le thiam tak an ngai Zol này gamadi era bula saylian ke bula saylian ina zir chua tarsa khuwa piang rem ni inju tarsa khoro pui taka zir na zong po chu zir so kani jan ama testimony Philippi bung thuma kha soelo thanem ngai lam thuwa chuanim kaushan ho ti du da tu kania ti chani in kai ngai ve em chi yelo chuanin ti tha ti ya kai ngai ai chuanin Damaska da ya kaushan ho man phal da ne kha ke ga kal lai chon engin min chun thu ta atia engin ti ko bola kharon chun thuwa lalpa tunge ini ti ina zona adonai tunge ini le ti na zona oron chok chon ini du da I suwa kani ti o ashtani lalpa tinam ro se Oh, chumia vang chuan ti ko poa chuan Christian ti du da ngam to do va eng vang nge Christian te khalo ti du da ve kan ti chuan Jehovah la ka ui re ali avangin Jehovah pathian pakhat chau biak na kal sana Isu Krista ring tu ali avangin ti ko poa yan apo em maya so chu vang chuan Jehovah tan thil tha ti ai ngai Christian kha ti du da china Chuanin ina ram chun thuk nuwa iti du da Isu kani ti o asiat tu chuanin o te ka po chumen na han tuma ameng thei to lo chuanin asiat chuanin khuan kai lu ta chuanin ni thum chung chu eng ma ina in lova abar het lova an mo chi het lo te ka po la hian makati don mani amai tu na sa don ti alang reng Pathian pakhat chau Jehovah ring tu ni thin ani awangin makti in athira angai tuanga eng ma pokaha e theila chuanin atoi zongin ti ko pol chuanin Pathian Isu Krista chu lo ring ve ta zurin na chu ti hiana soya Philippi bung thum tuwa khanin ti hiana ron soi chuaka ani tak meu mai kanal pa Isu Krista siat na ro pui bi ka fam chuan engkim chu chana karwata ani atian lalpa inom rose Isu Krista ka Jehovah ani ti siat ava ni engkim chana ruata chu wa chuanin thutlung liula pathian pakhat chau Jehovah kha Isu Krista ani ti asiat na wa khan engkima chana ruata chu siat na ro pui bi ti inaron soi ti ale ta ni chu
chu wang chuan voi ni he kan rin pathian ni pakhat chau ani ti kan chiang rem tur ani mata Johana bungria changsum hi pali na thuwa chuan Isua tian soya ani chu kan ni din oil chuan Isua nei in thimo lang tin soya ni ani chu kan ni ati hian oma chu kan ni Abrahamana in pum pathian Jehovah oma khakani din oil chuan in sual nei reng in thimo lang ati nani chu wang chuan Isu Kristani lo padang oma kan ngai tharau thili po minung sang kan ngai ni chuan sual nei rengin kan thidon ti nani chu wang chuan I hlawang pathian kan rini kan chenge nge turani kan rin lo chu em tin nge kan siat lo chu em tin nge kan rin thayang ni tro ti ko mo la an tia lo an siat lo chu em tin nge an rin thayang an tia ni ma sa kan ram ring tu te ro chuanin kan siat fi hiat kan ring thei lo palang an ti buai tha chu wang chuan kan rin hi kan chenge nge turani sual nei renga thi na hian khop sual pai ani awang in Isu Kristai vonia hian pathian dik takani chatuan pa ani ti unau lu tak ring ve tu ring gan som tu tak nok cheni ramwai tarin na angko nei phalo ring tu kan ni kan hlawa chu wang chuan he pathian pakhat chau hi juda de pathian pakhat chau khazu tom kan ni awang in Isu lo chu pathian dang kan nei lovani Isu Kristai tu tung ya Jehovah khani hi vonia hian lo ring tu ring kai som tu kan cha tu ani le kan pathian tu ring te lal pan kan sa vai ta na man mi som se amen